Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ December pa 2 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi, Laˇ huˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 18. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ, nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve hkawˇ lehˬ, k'awꞈ paˍ k'awꞈ la puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, company teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yehˬ daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ te ve, liꞈ miˬ shiˆ ve, yehˬ shiˆ ve, yehˬ htuꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve htaꞈ shaˉ naˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ nyi piˇ, maˇ taˍ uiˍ piˇ, a yeˇ kaꞈ maˇ teh piˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, teˇ haˉ htaˇ company chi awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ ca loꞈ hk'awˇ la ve htaꞈ yawˇ chi a shaꞈ tanˇ leh, nyiˇ beh daꞈ leh, nyiˇ ti daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'aˇ ve pa taw, chaw hk'awˇ oˇ ve htaꞈ hpeh g'a ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hpeh g'a, chaw hk'awˇ htaꞈ hpeh g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, company ve awˬ hoˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ ve htaꞈ te piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ na nyi piˇ ve, Nawˬ meh aˬ htoꞈ ma pa taw a shaꞈ tanˇ leh, yehˬ shiˆ paˍ yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ te paˍ teˇ g'aˇ ceh hpehꞈ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw a shaꞈ tanˇ leh, company chi ve awˬ pon chaw hk'awˇ htaꞈ tiˇ ve le, dawˆ daꞈ ve le. Maˇ cawˇ-e k'o, nawˬ suh la ve vaˬ nawˬ maˇ kawˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Teˇ shawˉ le le ngaˬ shaˉ naˉ lo laˬ leh, yehˬ shiˆ peuˬ yehˬ htuꞈ peuˬ leh law-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve manager lonˉ chi ngaˬ k'oˆ laˇ ve mehˆ hpfuhˇ sheˍ leh te leh, Nawˬ yehˬ daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ te ve kehˬ jaˇ, daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve chi, teˇ shawˉ le le k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ nyi ma k'aw leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve hk'e le, ngaˬ ve company chi htaꞈ shu ca te luˬ la shu ca hk'awˇ la ve htaꞈ ngaˬ maˇ hkanˍ g'aˇ leh, ngaˬ a shaꞈ tanˇ leh tawˍ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te kaꞈ, kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yeunˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ te ve teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ shawˍ daꞈ tuˬ, yeunˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shawˍ daꞈ ve, yeunˇ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, taˍ uiˍ piˇ ve, chiˇ mvuh piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ te leh, hpu te leh, chi ve oˇ ve piˇ leh taˍ uiˍ piˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yawˇ te ve kanˉ htaꞈ nawˬ kanˉ te ve daꞈ jaˇ, nawˬ yehˬ shiˆ ve yehˬ htuꞈ ve daꞈ jaˇ, pawˆ jaˇ, nyi sha jaˇ, nyi ma sha jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi, hpu shi yuˬ leh taˍ uiˍ piˇ ve aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, chiˇ mvuh piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi maˇ leuˆ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi hpu hk'aw lo k'oˆ ve Chiˇ mvuh liꞈ 50 awˬ tawehˉ 23 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ g'a ve yoˬ. Chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ yoˬ ceˇ G'uiˬsha k'oˆ ve. G'uiˬsha yawˇ te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve, hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve, hk'aˬ ma yeˬ jaˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh piˇ a ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ sheh 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ 5 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ, chi hk'e te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ chi g'oꞈ pa hk'a shuˍ yoˬ le. Heuˆ aˉ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn peu teˇ maˬ, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw hk'a gaˬ loꞈ e ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ bawˆ leh k'awꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ chi, Sawˉluꞈ awˬ hiˉ awˬ hiˉ Daˍviˆ awˬ meunˍ awˬ meunˍ k'oˆ ve, Sawˉluꞈ awˬ hiˉ g'aˇ tiˇ pehˍ ve, Daˍviˆ awˬ meunˍ g'aˇ tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve chaw, Sawˉluꞈ te ve kanˉ htaꞈ yeunˇ piˇ leh chiˇ mvuh chehˇ ve hkawˇ hpehꞈ ve hk'e, Daˍviˆ te ve kanˉ htaꞈ shawˍ piˇ yeunˇ piˇ leh chiˇ mvuh chehˇ ve hkawˇ hpehꞈ ve. Tawˇ hkawˇ chi awˬ Sawˉluꞈ ve nyi ma hk'aw hk'a gaˬ loꞈ e ve le. Ca taw Sawˉluꞈ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, Daˍviˆ htaꞈ hkawehˉ la ve, Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ hkiˇ taˍ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw hk'a gaˬ loꞈ e ve, Oˇ, nawˬ yehˬ shiˆ ve daꞈ jaˇ, yehˬ htuꞈ ve pawˆ jaˇ, nyi ma sha jaˇ kehˬ jaˇ leh k'oˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ chaw, nyi ma hk'aw hk'a gaˬ loꞈ e ve. Chaw teˇ g'aˇ te ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui shawˍ piˇ ve, yeunˇ piˇ ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chaw, yawˇ ve nyi ma hk'aw hk'a gaˬ loꞈ e ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Maˇ daꞈ k'oˆ piˇ a nyi yawˇ nyi ma hk'aw hk'a gaˬ loꞈ e leh nawˬ htaꞈ beuꞈ tuˬ ve, daꞈ jaˇ k'oˆ piˇ a nyi yawˇ ve nyi ma hk'aw hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'aw nawˬ awˬ pon awˬ bon teˇ hk'awꞈ laˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ ve. Chi pa taw, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw te taˍ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ piˇ ve, yeunˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw hk'a gaˬ loꞈ e ve yoˬ mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ shawˍ daꞈ yeunˇ daꞈ chiˇ mvuh daꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ nawˬ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ htaꞈ nawˬ shawˍ piˇ yeunˇ piˇ ve, G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ tehꞈ nawˬ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi, G'uiˬsha ve nyi ma hk'aw hk'a gaˬ gaˬ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ yaw piˇ tuˬ tanˇ leuˉ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui laꞈ sha laꞈ mehˍ teˇ geh kanˉ te chehˇ ve chaw le, uiˍ ve i ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve, hk'aˬ hk'e ve kanˉ g'a te kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ hui lehˬ, awˬ to hk'aw ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a shuˍ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ shawˍ piˇ yeunˇ piˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ lawn peu teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui chi hk'e chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peuˬ chi peˬ k'ai pa k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo loꞈ la ve Yeˍsuˆ lehˬ, Saˍkehˇ htaꞈ mawˬ htaˇ, Saˍkehˇ-oˬ, ha la-oˬ, nawˬ aˉ hk'aw yaꞈ puiˉ ngaˬ g'aˇ ca jehˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ, Saˍkehˇ nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ ve, Saˍkehˇ htaꞈ shaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ meh kuˬ piˇ ve, yehˬ chi ma ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ tuˬ k'oˆ piˇ htaˇ, Saˍkehˇ htaꞈ chaw tehꞈ shawˍ piˇ ve, Saˍkehˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yeunˇ piˇ a ve, Saˍkehˇ nyi ma sha jaˇ aˉ hk'aw gaˬ htaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ la le. Shu teˇ pun heˍ caˇ k'o ngaˬ awˬ pon hk'awꞈ piˇ a, mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ hk'a peuˬ kaꞈ hawˉ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ a k'oˆ ve hk'a gaˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi peˬ k'ai pa k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ k'oˆ chaw shawˍ piˇ ve yeunˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ chi hk'e te chiˇ mvuh piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yanˇ htaꞈ pa k'ai tcuh laˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ lehˬ 16 ka neˉ 11, 34 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, shu hpehˇ jawꞈ leh htawnˍ k'aw ji lo hkui kawˍ htawˆ keu taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ, yawˇ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ yawˇ hui nyi ma hk'aw maˇ keu. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'a chiˇ mvuh a ve teˇ yanˇ, miˬ hiˆ la leh htawnˍ yehˬ miˉ kaꞈ paˆ tawˆ e ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, htawnˍ hoˉ yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn lonˉ aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve pa taw hpehꞈ la ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyi leh chiˇ mvuh piˇ ve chi, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a htaꞈ pa k'ai tcuh ve chi, post office k'oˆ ve liꞈ keu kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ chi liꞈ ca keu tehꞈ te ve nyaˇ naˇ, chaw maˇ jaˇ ve pa taw, lehˬ awˬ htaiˉ g'a te huˉ lawˬ ve, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hk'e yawˇ. Chi pa taw, oˇ liꞈ bvuhꞈ chehˇ ve yaˇ miˇ ma chi mvuhˇ chiˇ mvuhˇ nuˬ te mui a ve ceˇ. Chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw leh k'oˆ gaˇ maˇ k'oˆ gaˇ, yaw gaˇ maˇ yaw gaˇ te chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ mawˬ htaˇ, a, chi maˇ yaꞈ nyi teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, yawˇ ngaˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ naˉ, dawˇ nyi dawˇ nyi leh awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ taˍ gaˬ leh awˬ paˇ gaˬ htaˇ, a lo, ngaˬ kaꞈ teˇ nyi k'o nawˬ ve oˉ hk'oꞈ mvuh hk'e le naˉ ehˍ yeˇ hteˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve oˇ ma tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma oˇ ve chi kaꞈ yawˇ aꞈ nyi leh a ciˉ k'ehˉ leh k'ai sheˍ ceˇ. Yaꞈ sheh awˬ mvuhˇ chiˇ mvuhˇ nuˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma oˉ k'oˍ mvuh naˉ ehˍ yeˇ te chi suh suh daꞈ jaˇ k'oˆ piˇ htaˇ, nyi ma sha ve, yawˇ kaꞈ yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh aꞈ yawˇ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Shu kaꞈ ngaˬ hk'e te k'oˆ laˇ ve, hk'e kaꞈ ngaˬ ve oˉ k'oˍ mvuh chi ponˬ laˬ htaˇ hk'e le maˇ daꞈ ve k'oˆ le. Yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve pa taw oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve naˉ. Teˇ naꞈ htaˇ yawˇ mehˆ hpfuhˇ mvuhˇ chiˇ mvuhˇ nuˬ te leh kanˉ te chehˇ ve leh chi teˇ hkui yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ a ve hk'aw lo yawˇ kanˉ te ve awˬ hoꞈ a ceuˬ hk'a peu-eˬ pa k'ai ve k'o, ca taw ngaˬ hui taˍ uiˍ piˇ puiˉ ve chiˇ mvuh piˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ oꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ tiˉ k'o taˇ te maˇ heˆ heˆ ehˍ ve htaꞈ leh oꞈ chiˇ piˇ leh awˬ hk'aw leh chiˇ mvuh piˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ te puiˉ jaˇ. Oˇ hk'e ceh ceh a, G'uiˬsha kaꞈ te maˇ hpehꞈ, chaw yaˇ kaꞈ te maˇ hpehꞈ awˬ pon lonˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a leh shawˍ piˇ yeunˇ piˇ leh chiˇ mvuh piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ peˬ k'ai pa k'ai tcuh laˇ g'a ve yoˬ. Ca teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ awˬ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi a, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ a ve pa taw ngaˬ hui ve g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi a pa k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha teˇ ceuˬ ceuˬ pa k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e kuiˬ awˬ lo gaˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ shawˍ daꞈ, yeunˇ daꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma cawˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo k'awꞈ ha pa leh k'awꞈ laˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw hk'a gaˬ gaˬ piˇ lawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh piˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ peˬ k'ai pa k'ai piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh, nawˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ paˍ k'awꞈ la ve awˬ ceuˬ lehˬ, nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve, chiˇ mvuh keunˍ ve, yawˆ yan keunˍ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi teˇ nyi ma awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ mvuhˇ nyi teˇ shiˍ ve awˬ g'euˆ ba taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e tuˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ kanˉ ngaˬ hui g'a te kaꞈ, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ htaˇ g'a tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ a cawˬ sha ve kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh leh nawˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha laꞈ shehˍ hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ ve nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha chehˇ leh ga piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ hk'e le, shehˉ ce pun hkawꞈ ce pun teˇ ha pun miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve tuꞈ hkanˍ chehˇ ve hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ haꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ yeˬ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve hk'aw daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ daꞈ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ hu ve kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ keunˍ ve hk'e naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ leh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw htawˇ G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ laˇ-oˆ. Bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Htaˇ